Dan sana layon deda balante angan manangi kami dalam rasian mangana untung nasib nanto harap to bando mande nak punyo denai jo mande udah dibalui seso. Udah kamu ku bagoyang desari kita basuang biarlah di tangan orang hati kanai kaba aduang nasib bak canto ambai-ambai lubang tak kali ambak tibo jarek sarupo jabanang salai putui jelapo de udah kapaulenyo batanyo denai kaudah baju kuning tu si anak monyo yang kau namu kau batu sangka mungkin gak jadi calon cuman doang apa aja Allah bajangui ibu dia boleh cinta jo wajonan alamu salah surui ancak pak haji yang dia ronde kadua. Tolonglah dengar si anak mau datang kok dicali anak kakabana jojang kuinyo denai tabedo bima babali baju kuning raso cocok dan mama kaino imanyo weka indak kepandiang jugi jarang ayama oi menangilo apa aji baju kuning baju bati ada pulo di mayore indah kepandiang pasuo indah banyak oh tapi lama bumi selalu ngirang bahkan tak di bari jiwa katanya deneka baju kuning udah bagi minan kanduang atau merando udahlah kanduang di nara pandai jangan deekan duang sama laku kok iyo lai sadang perai rancak dia baju kuning karo bakito alabia kami badendang yang itu wan sama lampu asal haji namo bagoyang indah basa werdeka turun dua lai datang arah sungai tarap bagurawa sama lampu berdua orang pakai jilbab sama marando Pak Haji oi kaduonyo Pak Haji kan lai datang dengan deekan dua sama lamaku kok langsung nih juga ku agada tindak basalimu inakan dua wayang itu angabara bina baju kuning nan itu kan Pak Haji dulu di mayoden indah kepaniang mancali kami deamat Pak Haji tak bedo
Baju dah kunyang dan naik kunyang lasa salero kita baduo kok langsung niat dona baju kunyang indak barale daison dan namu ajuo Anani tu kunyang naninya kunyang Onane tena kok kunyang pulo kan dia salero orang padang gantiang nanggo kuak oyama katuju dinyo Sekali kandak ketagung hilang sagalo ya solamo ambola payah membuat pantun bini Pak Haji oyama mandapik sayu batigo kami nan badendang atau surang sajo di salamanyo kalau sayang tak seimbang pasang saya surang daji kue badan gitu tanda nak asamu di dendang malam begini kalau datang aduh payah udah mereka rancaklah kami nan kanduang dibawa pulang lainnya datang langsung netara di luar agadang atau kampuangnya sayang putih ada basabak oi orang lalu dia kanduang elepiu pulang udah sultan nambe pamanuang indak baganti sama lampu niat jorita indak langsung gula kayu tanam dah betawi lain marando nanda ulu pamenda bita mungkin alamu indak basuo kok ilang abana indak daa begona